En 1, 2, 3, 4 et demi, 5, 6, 7 et aujourd'hui 8 films, Quentin Tarantino s'est imposé comme l'un des metteurs en scène les plus singuliers du cinéma américain contemporain. Mais au juste, qu'est-ce qui caractérise le cinéma si particulier de Quentin Tarantino? Eh bien tout d'abord, un certain sens du casting, avec une fameuse troupe de fidèles, Michael Madsen, Tim Roth, Samuel L. Jackson, Christophe Waltz, Uma Thurman, ou encore Harvey Keitel, sans oublier quelques acteurs un temps oubliés que Tarantino a remis au goût du jour, comme Kurt Russell dans Boulevard de la Mort, John Travolta dans Pulp Fiction, ou encore David Carradine dans Kill Bill. Hello, kiddo. Mais encore, eh bien le cinéma de Quentin Tarantino se caractérise également par un goût certain pour les longues scènes de dialogue, au masculin dans Reservoir Dogs, comme au féminin dans Boulevard de la Mort, mais Quentin Tarantino développe également un certain talent pour les punchlines plus concises, comme ici dans Pulp Fiction. I'm pretty fucking far from okay. Enfin, le goût du dialogue de Tarantino s'accompagne logiquement d'un goût pour les langues étrangères, le japonais dans Kill Bill, l'allemand dans Django Unchained, Unser gemeinsamer Freund hat einen Hang zum Dramatischen. le français dans Inglourious Basterds, Vu ce dont nous avons à discuter, il serait préférable de discuter en privé. et même un peu d'italien dans ce même Inglourious Basterds. Gli amici della vedetta ammirata da tutti noi, questa gemma propria della nostra cultura, saranno naturalmente accolti sotto la mia protezione per la durata del loro soggiorno. Mais encore, eh bien Quentin Tarantino développe une certaine prédilection pour les personnages de femmes fortes, comme dans Jackie Brown, des personnages de femmes très fortes dans Kill Bill, des personnages de femmes très très fortes dans Boulevard de la Mort. À part ça, le cinéma de Quentin Tarantino se caractérise également par une certaine audace narrative, le cinéaste s'autorisant à peu près toutes les libertés. Dans Inglourious Basterds, l'intervention soudaine d'un narrateur pour expliquer la dangerosité de la pellicule nitrate. Tu veux dire on n'aurait pas besoin d'explosifs en plus? At that time, 35mm nitrate film was so flammable that you couldn't even bring a reel onto a streetcar. Dans Kill Bill, le passage à l'animation pour présenter un flashback capital. Sans oublier, toujours dans Kill Bill, le passage du noir et blanc à la couleur en un battement de cils. Et puis, exemple célèbre dans Reservoir Dogs, le flashback et sa narration qui fusionnent. Enfin, puisque l'on parle d'effets cinématographiques, on s'en voudrait d'oublier la fascination de Quentin Tarantino pour l'insert. Un code de mallette, un moustique, des billets, une clé de moto et une clé de voiture, une liste une fois, une liste deux fois, et puis du whisky, de la coke, une cigarette, un café et un strudel. Mais encore, eh bien c'est connu, Quentin Tarantino aime filmer les coffres de voitures en contre-plongée, dans Reservoir Dogs, dans Pulp Fiction, dans Jackie Brown, dans Kill Bill, ou encore dans Boulevard de la Mort. Et Quentin Tarantino a une encore plus grande prédilection pour les pieds, que ce soit en noir et blanc dans Boulevard de la Mort, ou en couleur dans Kill Bill. Wiggle your big toe. Mais enfin, le cinéma de Quentin Tarantino se caractérise aussi et surtout par un goût obsessionnel pour la citation cinématographique bien sûr, nous y reviendrons prochainement, mais aussi, et c'est là où nous voulions en venir, citations musicales très très nombreuses, puisque de la musique, on en écoute tout le temps chez Quentin Tarantino. De la musique sur vinyle, de la musique sur cassette, de la musique sur bande magnétique, de la pop japonaise avec Meiko Kaji, de la country avec Johnny Cash, de la musique de film avec Ennio Morricone, du classique avec Beethoven, ou du rap et de la soul avec le mash-up James Brown Tupac. Bref, de la musique dans le cinéma de Tarantino partout, et qui donne le plus souvent envie de danser, que l'on soit seul ou presque dans Reservoir Dogs, ou que l'on soit à deux ou presque dans Pulp Fiction. Et bien sûr, tout cela nous a donné, comme d'habitude, des envies de classement.
C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, le premier de l'année 2016, celui des meilleures citations musicales chez Quentin Tarantino, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par Jackie Brown, et plus précisément par la citation du Street Life de Randy Crawford au milieu du film, ou comment réunir et séparer ces personnages en une scène, et une judicieuse citation musicale. Turn it down. I'm listening to it. Notre numéro 4 concerne Pulp Fiction et trouve son origine dans Vivre sa vie, influence notoire du cinéma de Tarantino. Dans le film de Godard, Anna Karina, coiffure à la Louise Brooks, dansait seule après avoir choisi une musique jazz sur un jukebox. Eh bien, 32 ans plus tard, Uma Thurman, coiffure à la Louise Brooks, choisit Urge Overkill et danse, elle aussi seule, avec tout de même John Travolta, pas loin. Girl, you'll be a woman soon. I love you so much, can't count all the ways I died for you, girl, and all they can say is he's not your kind. They never get tired of putting me down, and I never know when I come around what I'm gonna find. Don't let them make up your mind. Don't you look good? You'll be a woman soon. One drink, and that's it. Don't be rude. Drink your drink, but do it quickly. Notre numéro 3, on se souvient de la chanson Putting Out Fire de David Bowie, qui clôturait La Féline de Paul Schrader. Et bien, 27 ans plus tard, dans Inglourious Basterds, Quentin Tarantino réutilise, à la surprise générale, cette chanson de Bowie dans une scène où tout est rouge, les drapeaux, les vêtements, le maquillage, le vin et bien sûr les pensées. These eyes so green, I can stare for 1,000 years, colder than the moon. It's been so long, and I've been putting out fire with gasoline. See these eyes so red, red like jungle burning bright. Those who feel me near will look like Notre numéro 2, on se souvient de la mélodie au piano déchirante que Pino Donaggio avait composée pour le Blowout de Brian De Palma. Et bien là aussi, à la surprise générale, Quentin Tarantino fait revivre cette BO 26 ans plus tard dans Boulevard de la Mort, dans une scène de texto particulièrement réussie. Pensez au passage à faire un jour dans Blow Up un top 5 sur le texto au cinéma.
It's Shanna Banana, not Shauna Banana. Okay, but at some point in the evening, I had fuckability style. Yeah. I mean, it wasn't bullish, but... Enfin, notre numéro 1, nous n'en avions pas tout à fait fini avec Jackie Brown. Derniers instants du film, Pam Grier bientôt au volant, Robert Forster bientôt dans le flou, Deux solitudes, une dernière fois réunies par la musique, et en l'occurrence le Across the 110th Street de Bobby Womack. Bienvenue dans un monde parfait. Doing whatever I had to do to survive. I'm not saying what I did was alright. Trying to break out of the ghetto was a day-to-day fight. Being down so long, getting up didn't cross my mind. But I knew there was a better way of life, and I was just trying to find. You don't know what you do till you put under pressure. Across 110th Street is a hell of a tester. Across 110th Street, pimps trying to catch a woman that's weak. Across 110th Street, pushers won't let the junkie go free. Across 110th Street, woman trying to catch a trick on the street. You bet it. Across 110th Street, you can find it all in the street. I got one more thing I'd like to talk to y'all about right now. Hey, brother, there's a better way out. Shorty. Let's go.